صبح بخیر، روز بخیر دوستان عزیز. امیدوارم که همتون صحت و سلامت هستید. ما شکرانه خدا سازیم خوبه قطعی فریضه باشه. از میریم یگان چی میخریم میویم میپزیم هیچ که نیست هر دو منطقه اکش خوبه. اینجا دا باشه ما در اتوبوس شدیم الان گشته اومده استیم. فریضه یک سالفان دقیقه قند خریدم خورده 6 تا خرید نمی قند چخاله که گفته بودم دوست میداره خورده 6 تا اینجا در اتوبوس. بس دیگه آمدیم خونه در رسیدیم. فریضه دا قند خریده گفتم در دور اتوبوس چخاله که نشان دادم میشه میاره خورده. سیب خریدیم پمیدور و جوگوری. ما دیگه چه خریدنی رفتگی بدم دوستای عزیز راست شو بگم نکیم چه نیفتیم با گشت آمدیم. من وقتی گرفتن ماهوش ای صدیق شده میریم ماهوش ای صدیق میگیریم با میویم جوگوریمون رو میپزونیم یک پهلوه کدنیم بعد یک جایم میپزیم نصیب باشه اگر در نصیبمون باشه مگزین در بیوم چورمغز میریم بعد میپزیم. نه فریضه از سیب بوشون بتیم شه بخوره بعد دویده کده بریم ماهوش بیوریم. ماهوش گرفتیم سحری سخاری خریده بودم شه گفته که مرا همسینفا ماماش میخریدن مادام بخار گفت خریدم شه نخورده بازی کردین اگه دو روز با جواب این خالی پاپی چاوردگی بود گم کرده بود این روز یافته دادن شه چه ایلس میکنه که نیست متفیلم خلاد نیست اپوستی گفته رفتم میگیره ایسو بیا ماشین میه نه باشه میست با فیرجه دختری نغزه میگه سپاکوی نه میگه مالی ماشون فریزه رو یاد دوباره دیده میگه ایشوستریه دوستان عزیز در نصیبمون پهلوه نبوده برای که در مغازینم چی نبوده در مغازینم چورمغز نبوده یا که چی تیار میکنیم ای پیچینی کم است رفت ای کانال اپایی که گرفتیم بیلافروز گرفتیم ریسیب دیلیه هم خیلی که تیار کنیم ایمو چی خیلی میومده باشه و اپامو خیلی بامزه میوه خیلی اکورات نمیوه ایمو چی خیلی میومده باشه نمی مسکره گرفتم 400 گرم ای امیره همشه نمی اندازم و سمی 300 گرم شو بدازم ایمه قشه بدازم ایستنشه میشه نمی این طرف شو بدازم میشه نمی قش خودش هم قمیشه با فکرم نمی قشه بدازم این طرف شو بعد این آب انداختم در آب می اندازم خیلی محکول شدگی بود من خیلی نغز میفهمونه در اومده کانالش تا ابونه میشوه با ریسپت های نو با نو میوید هر روزه یک چی میپزه واپمون شما هم برای فرزندکاتون تیار میکنید خیلی ویدیوی مرا تماشا میکنه خیلی یکی خطا کردم یکون جاشته با میگه که همجاشته خطا کردی برای همون همه قشه بدازم بسته مسکره از همه میندارم دوستان عزیز که ما را دستگیری میکنه در کامنتاری گپای خیلی و خیلی خوب مینویسید از همه اتون میندارم اینجا با همه مسکه که آب شید بعد آرد میاندازیم آب مسکه و نمک با آرد و تخم همه قچکتی میتوانید یک پیچنی با مزه تیار کنید با رنگی اپای دیلیا بگیم هم خیلی تیار میکنه هر روزه چیزای با مزه بسیار نه خیلی کم ترک نمک بتوزم شه آب کشید بعد آرد میاندازیم و یک دو کس در کامنتاری سوال دادن بود سوالای هم تکراری سونیا دخترتونه با یک کس نویسته که تو نخود بچه تا فریق بگی نامش پره بگی ای با نمیدونیم خیلی نهسته با همو کس نویسته ما جواب بشته و با همجا جواب دادنیم که هم خیلی خودش تا محقوله برای اوای همه خیلی فریاد میکنیم شه همون ماده چه خیلی گودکو دا محقول باشه هم خیلی فریاد میکنیم سونی هم صوفیا نام داره نامی کارات کش نامی کوتاه باش سونیا گفته فریاد میکنیم شه
хай маҳваш кати фаризара ҳами хел чӣ хеле ки ҳастанд ҳамон хел файрод мекунем. ду тараки дар рӯз калон шидагиянд. касе ки ба канали мо нав пайваст шидагия намедонанд, Сония Фарик модаршон, модари асосишон рус буд. мо 4 сол мешава қариб ки якҷоя зиндагӣ мекунем. инами хел дӯстои азиз, фарзандои шавҳар май ранги фарзандои худо медонамшона. ягон камияи фарзандои худам намедонам. ами сабаб хай ҳамун чӣ хеле ки ҳамёда маҳқулай мо ҳамун хел садо мекунем шона. инами хел дӯстои азиз, вақте ки апаи киямам хел шидак пар шидан гирифт, баъд орда дохта ку баъд якҷоя кардан гирифт. боз як каме дигам пар бишава, баъд орда меандозем. хай 2 қошиқ бидозим ку ё ки 3 қошиқ бидозим шу ку чӣ хел меша. инами хел вақте ки ами хел шид баъд орда меандозем. инами хел орча дохтем, 3 қошиқ дохтам. хуб мековимша чӣ хел меша ку. бояд омехта кунем ки чӣ нашава. ами овуш то хоқ шиданша, то хамир тайёр шиданша бояд омехта кардан бигирем. инами хел дӯстои азиз, ба фикрам ки тайёр шид, хамираш хеле шид. овушина парида, руғанаш парида, маш нобуд шид. тоқами хамиршам хеле шидам хеле. акира мегирем камтарак хамир мекунем шава, баъд чӣ меандозем, тухм меандозем шава, хамира тайёр мекунем. резонак омадаем хеле, намедонам ки ма дуруст кардам накардам, ягон ҷош мумкин хато омад. хай чена апае ки намеоява, хай бо мебинем охир чӣ хел меоя. ҳар кас дар кори худаш устод ки намехел мегирам дар як тавоқи дига меандозамша ки хунук шава. инам хеле камтарак хунук шава, баъд тухма меандозам. инам хеле гирифтамша. инам хеле 5 та тухма андохтам ку якҷоя мекунам чӣ гап меша. бо хай каме кард бо меандозам. инам хеле дӯстони азиз, инҷо бой ордам чойма қатиман маҳваш кити фариза. инами хел тайёр шид. чӣ андохтамша? 6 та тухм андохтам, як та дигам андохтамша. анака дар лист меандозем, мемонем дар духовка ки бупаза. инаи гӯла гирифтам, агар ки бубурӯя наира тофтеста не ина мира гирифтам ки бубурӯя ай ҳами агар ҳам хали чӣ мекунам, оз бо нишон медиҳам. инам хали ҳозирашта ҳам хали бикунам ку чӣ хел меша. агар дам куна ранги пичнои апамон, баъд адаронаш крем меандозем. кремша сметанаву сахарни пудра тайёр мекунам. и листша хел кунам, 2 лист мешада. листи дигареша кулла мекунам. инами хелак мемонам дар духовка ки бупаза, бо нишон метавонам баъди пухтанаш. дӯстони азиз, ёша боша на хали кулла кардам, овош пухта оз мегирам, хуш рӯ пухта оз бигирам нишон битем. инам хали хуш рӯ пухта бо дамка дақиқа чӣ хеле ки дида будед каме баъд духта будам. на тагуторуш хуш рӯ пухта хафак, тагуторуш хуш рӯ пухта хафак. инами хеле хай пухта озирашта хунук шава ку. баъд як чӣ дорам, чӣ меган, як барои крем дохтан, агар авай ки бушава инаҷаш ранги шпристай ку ҳам хеле медозам дар дарунашон крем мендозам. я як хунук бушава. инам хеле чӣ дорем, шприз бигем.
ҳозир амира мегирам дар дарунои мӯчиё меандозам, пичинако меандозам, бо нишон метам баъди андохтан. Инами хел и дуюмгишам пухт. Наёро андохтам дар даруношон, ҳозир дар якташа шиканонда нишон метам. Иёша боша фақат дар болошон сахарни пудра мекунам, тамом. Мехӯранд кӯдако ва я нигоҳ кунед чӣ хеле чӣ омада. Холяк. Сабука ки холяк омадаге. Чӣ мекунам? Оли иёша бисёр тарак дохта будам, хамирша соз омада. Ана иёша ки ками баъд дохта будам, тунук тарак омада. Инами хел дӯстои азиз, хай кремдоракаш ҳатман тайёр кунед, пушаймон намешавед. Сабукак кӯдакода маҳқул шид, чӣ хеле ки теста мефура буд, як-ду таша аввалоша тез-тезам хеле крем кардам, гирифтам хӯрдан. Инами хел дӯстои азиз, дар инҷа видеоро ба поён мерасонам. То видеои оянда дар паноҳи худо бошед. Худо нигаҳдори ҳар яки мо ва шумо бошад. ҳатман ки дар амо апамон дуромада бибинед, чизои беҳтарин дора. Инами хел пухта шидем, хай чиш бигем, рецепташ беҳтарин буда. ҳатман шумо ҳам тайёр карда бибинед, касе ки тайёр кардагӣ нест.